Hello everyone, in this video I'll be harvesting green chilies. They are seed grown, completely organic. There is no use of any pesticides, chemical fertilizers or anything that's not organic. Also, by the end of this video I will be giving you guys a rain update as I said in my earlier vlog. So let's get started. ओके तो आज बारी है अपने चिली प्लांट की. बिफोर दैट हैव अ लुक एट देम. आज हार्वेस्ट होने वाले हैं सारे. एकदम मस्त बड़े बड़े चिलीज लगे हैं. हैव अ लुक. also it's completely organic, no pesticides and chemical fertilizers used. और अभी ईच एंड एवरी सिंगल ब्रांच पे चिलीज लगे हुए हैं एंड आई कैन वेट टू हार्वेस्ट देम नाउ. also या तो मैं ये कह रही थी, अभी के अभी वीडियो पॉज करना और कमेंट करना कि आपका क्या गेस है ऑन द नंबर ऑफ चिलीज वी आर गोइंग टू हार्वेस्ट टुडे. माय गेस इज इट कैन बी अराउंड between 10 to 15. So I will say 13. ज़्यादा ही होंगे वैसे तो, सोच समझ के गेस करना. So yeah, let's start harvesting them. Oh god, it's not that easy to harvest from one hand. Oh, I have to do this way. This is the chili harvest from our beloved plant. और प्लांट को वाटरिंग करना है सीवीड फर्टिलाइज़र से, क्योंकि जस्ट हार्वेस्ट किया है तो वापस नेक्स्ट हार्वेस्ट के लिए वी विल ऐड सम न्यूट्रिएंट्स. एंड कम लेट्स काउंट दीज. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. चलो तो इतना तो समझ गया. मैं इस रेस से बाहर हूँ. लेट्स सी किसका गेस सही आता है. सो वी वर ऑन 15 राइट. 16 17 18 and 19. Okay, so I have few liquid fertilizers recommendation for you guys. This one is from Soilless. It's seaweed liquid fertilizer. Also, this video is not at all sponsored. It's my genuine recommendation. I also have this one from Bloom Buddy. It's seaweed liquid fertilizer. And this one is from Garden Care. It's not seaweed liquid fertilizer. I will add the pictures here. So these three are my go-to liquid fertilizers.
So these are few buds which will bloom tomorrow. There are so many of them, and this one is seed pod. We will harvest few seeds from this. Look at the few buds here. Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. So now I will remove these stems. Soft strums of the warm acoustic guitar And this one. blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore.